Pa e ultimo añanan, decadanan en realidad, silver ta domina pa locual ta joyas. Naturalmente, ora ta trata un momento casual, bo ta opta pa algo diferente cu e momento cu bo ta dress up. Pero algo no por faya. Si ta silver, bo sa bo guste. Moda, moda. E miho joya por drecha cualkier outfit cu abo escoge pa pone riba bo. Un outfit simpel pa esun di mas netjes, bo por hasta adapta y enhance cu un simpel accesorio. Na Silver House bo ta haya tur esaki den nan coleccion di joyas. Silver House situa na Tanki Flip 28 tin un linea extenso di joyas di tur size y color tambe cu sigur lo capta bo atencion. E detayenan chikito riba un cadena por expresa hopi cos. Captura e curason di e persona cu abo stima te pa e simplicidad di un amistad of algo mas familiar. Silver House tin diferente accesorio pa cubri cada necesidad den cualkier ocasion haciendo cada momento uno special. Renchinan silver cu detayenan extravagante cu ta perfecto pa resalta un outfit simpel. Oro semper ta hasi tur kos ménos kasual i mas classy pa bisti. Na Silver House bo ta haya renchi, armband i kadena kompleto den oro den set òf individual pa abo personalisá bo propio set. Kadena i armband singular òf si bo ta deseá sets di kadena, hanger i silver sets pa kombiná bo hoyas. Bo ta haya pa tur edat, tur gusto i den estilonan simpel òf mas eséntriko. Un kolekshon super speshal ta lokual Silver House tin pa ofresé. Den hoyas, renchi orea, renchi dede i asta armband pa sea hòmber òf muhé. Nan tin un variedat grandi di asesorio úniko pa kada okashon speshal. Nan holoshi kolorido ta hasi un regalo ideal pa un hóben i ku tasnan kolorido aki solamente bo por resaltá ku kada piesa di asesorio ku abo eskohé. Silver House situá na Tanki Flip 28, number di telefon 587 35 07. Moda, moda.